Ichapas kay justicia kay runakunapa kaq kaqllanpi riki puririchkan, chayta maskarichkanku kay Ayacucho chaypi, imaynanpi chaypin kamaykachikuchkanku kay feria llapanchikpaq justicia sutichasqa. Hawaykusun kay informita chay regionmantapacha. Ayacucho llaqtapi anchuykachin justicia kawsayman llapan wakcha runakunata. Corte Superior de Justicia ruwan Feria Llapanchikpaq Justicia kuskanchakuykuspa organizaciones de base, juntas vecinales, Asociación de Jóvenespiwan. Kay llamkaymi apakurqa Vilcashuamán provinciapi, San Miguel, Vinchos, chaynallataq Huamanga llaqtapi. Chaypim churarunku módulo de atención llapa runakuna mana riqsiq materia legalkunamanta, derechunkuta valichinankupaq, wasipi qhari warmi warmanmanta kitanakuy kaptin, ima takanakuy runapura kaptin, kanqam achka profesionalkuna yanapanankupaq runa simipi rimapayaspa yachachinankupaq.